Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti SARSARITA tayo anapaulwan. Da Sedrak, Mesak kan Abednego. Idi una na apanawan ubing, iti pagarian ti Babilonia, adda idi ari amaysa apagano. Adda idi dinutukan na nga agbalin, anangato ti saad na iti entero a probinsya. A pinagbalin na a gobernador, iti entero a probinsya. Awan sa bali no dini Daniel. Kat kinid daw mat ni Daniel kan ni Ari ni Bukadnesar nga ikan na iti takam iti pagarian dagiti kakadwana atallo. Ada Sedrak, Mesak kan Abednego. Pinatgan ti Ari tikid daw na. Kat pinagbalin na dagiti tallo amangimaton kadagiti aramid iti probinsya ti Babilonia. Kat ita ubing intay amuan dagiti sumarnupay apagtang. Kat Kakadwa! Nagdakkel na ito yung estatwa! Agtayag iti 27 amitro! Ayun, talo amitro mati kakaba na! Ha? Ano na ito? Naglawa. Sakat pasig abalitaw! Masakit sa'yo ka no dito'y tala. Tayo ka tibilin, tinapatag ngaray. Sige, kakadwa. Parikatan tayo palpasahin. At sigurado, maragsakan ni Ari ni Bukadnesar kada tayo. Ibilin ko ngay danon nyo da ito'y mensahe kadagiti aming nyo opisyalis. Dagiti agtuturay, dagiti gobernador, dagiti diputado, dagiti mambagbaga, dagiti tesorero, dagiti huwes, dagiti kamkamang ti konseho, kan amin nyo opisyalis ti probinsya. Masapol at tumabunoda iti panakaidaton ti statwa. Wan, madaydayo ang Ari ni Bukadnesar! Anya da ito'y nga inaramid ni Ari ni Bukadnesar. Estatwa na. Kat naaramid iti pasig abalitok. Amin tayo. Ket nasken nga agdayaw iti dayta nga estatwa. Sa anak nga umanugot? Sa anak nga umanugot? Uray siya. Sa anak nga umanugot nga agrokbab iti dayta nga estatwa ni Ari ni Bukadnesar. Adda Diyos. Ket isulang ti dayawen tayo. Tattao iti amin a nasyon. Mangagyon to ti uni ti trompeta. Apaman amangagyo ti uni na. Agpakleb ken agdaydayaw kayo iti estatwa abalitok. Nga impasdet ni Ari ni Bukadnesar. No daman saan agpakleb ken di agdayaw. Maitapwak to adagos iti gumilgil ayab nga urno. Nangagyo timpok ka tagi pakpakdaar? Wen, umanugot kayo kadi. Agrokbab tayo iti estatwa. Saan ko nga isukat ti Diyos ko? Saan ko nga isukat ti Diyos ko? Awanen ti sa balipay apagdaydayawan. No dilaan ti Diyos. Agrokbab kayo! Iti estatwa! Agrokbabon dagiti aming a tao iti estatwa. Natanok nga Ari, manayon kumati panagbiag mo. Natanok nga Ari, manayon ko ma, ti panagbiag mo. Kasta, idayaw dak. Madaydayaw ka, Ari! O, apay adipon ko. Imbilin mo nga apaman namang rugi ti Tukar.
Masapol nga agpakleb dagiti amin na tattao. Ket agdaydayaw da iti balitok nga estatwa. Siya sino man adi agrokbab ken agdayaw. Maitapwak iti gumilgil ayab nga urno. Wenno apoy. Kasta nga ron, adipan. Dagiti Hudyo a dinutukam a mangimaton iti probinsya ti Babilonia. Da Sedrak, Mesak, ken Abednego. Sanda nagtungpal iti bilin mo, Apuari. Anya. Sanda ngagdaydayaw iti Diyos mo. Ket sanda met nga agrukbab iti estatwa nga impasdek mo. Anya. Saan na mabalin? Ayaban nyo ida! Agpaiso ka di, Sedrak, Misak, ken Abednego. Adiyo kaya ti agdaydayaw iti Diyos ko. Ken diyo kaya ti agrokbab iti estatwa nga impasdek ko. Nagsukir kayo. Narod, may tapwak kayo iti gumilgil ayab nga poy. Kitaig man no adda Diyos yo amang isalakan ka na kayo. Natanok nga ari. Saan ang masapol nga ikalintigan mi dagiti bagbagi mi? No ti Diyos a pagserserbian mi, ket mabalin na kami nga isalakan iti gumilgil ayab nga orno, ken iti pannakabalin mo, aramiden na dayta. Ngim uray pay dida kam isalakan ti Diyos mi. Saan kami latangag daydayaw iti Diyos mo? Ken saan kami nga agrokbab iti estatwa a balitok nga impasdek mo? Anya nga ti mapasama ka dagiti tanlo a lalaki. Itapwak daida iti gumilgil ayab nga apoy, wenno urno. Anya? Insarak dan ti karadkad da. Iso anas kan nga agtungpal tayo latan iti kayat ni Ari Nebukadnesar. Rubruban nyo ti orno, iti mamin pito a kapudot ti sigot a pudot na. Huwag madaydayaw nga ari! Tungkol madaydayaw nga ari! Da kayo soldado, repeten nyo dagiti talo a lalaki. Kung matay tayo nga ari, matumpal. Kalpasan na, itapwak ida iti gumilgil ayab no orno. Kat ita, itapwak yon dagita sukir. Wan, madaydayaw nga ari. Umay tayo. Kasturay ti pudot ti orno. Kita iklaing noan nyo ti pagbanagan nyo at talo. Sige! Itapwak na kita iti gumilgil ayab nga boy! Anak bara! Sa kabalan ti putot na. Itapwak yun na kita talo iti apoy! Itapok tayo itan. Ah! Dagiti nang itapwak kadagiti talo. Nairaman da na tay. Madaydayaw ari. Natnag kayo matlayangan iti orno. Kasta ti pagbanagan dagiti sukir! Wan, madaydayaw ari. Kasta ti pagbanagan da. Ha! Opisyales! Saan aya talo a lalaki dagiti rinipet tayo ngayon tapwak iti gumilgil ayab nga orno? Wan, madaydayaw ari. Ha! Apay nga rod nga opat a lalaki ti makitak amagmag na iti apoy! Ah! Kasano na pasamag da ita? Ken... Ha! Saan damatan anarepet? Ha? Kat... Kalang langa jay may kapat a lalaki ti anghel! Anya ti mapaspasamak? Saan ay arumbang alatay komanda Sedrak, Mesak, ken Abednego? Wan ganon, nakaskas daw. Ha, agsid daw ni Ari ni Nebukadnesar. Sedrak! Misak! Abednego! Nga adipan ti Diyos! Rumwar kayo dita orno! Adtoy kami, natanok nga ari. Adtoy kami, natanok nga ari. Adtoy kami, natanok nga ari.
Saan ano ti bagida? Saan puuran dagiti buok kan kawasda? Nakakaskas daaw! Ultimo buok dakat saan ano? Kat saan da nga agat asok? Madaydayaw ti Diyos da Sedrak, Misak, ken Abednego. Imbaon nati anghel na, amang isalakan kadagitoy alalaki, nga agserbi, ken agtalag ken kuana. Kinay kayat da, asalungasingan ti bilin ko, ket impostada ti biyagda, ngam iti agrokbab, ken nagdaydayaw iti sabala Diyos. Malaksid iti Diyos da. Kat ita, ibilin ko, no adda siya sinuman, iti ore anya anasyon. Puli, wenno pagsasao, nga agsao iti maibusor iti Diyos, da Sidrak, Misak, ken Abednego. Marangrangkay da, ken marakrak ti balayda. Awan ti sabali a Diyos, ama kaisalakan iti kastoy. Huwag matagok, pare! Agtungpal kami! Madaydayaw ti Diyos da Sedrak, Mesak, ken Abednego! Ket ita, Sidrak, Misak, ken Abednego. Dumngeg kayo iti bagak. Wen, madaydayaw nga ari. Anya ti ibagayo, napatag nga ari. Dumdumngag kami, natanok nga ari. Manipod ita. Ingatok ti saadyo. Dito'y probinsya ti Babylonia. Kat dita ubing, impatulod ni Ari ni Nebukadnesar ti mensahe na kadagiti amin at tao, iti amin a nasyon ken puli ti lubong. Ati Diyos kat nakaskas daaw ken datdatlag ti aramid na. Nga ison a mismo ti nakapanagnag. Kat dita, natal na ti pakinakam ni Ari Nebukadnesar nga agnanaed iti palasyo na, iti baet tinarangay, ken nabuslon a panagbiag. Bueno ubing, ditan tinagipusan ti SARSARITA tayo, ngayon surat ni Virgie Paclay, iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing.
Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu ami.